Sepedi.
dumedišeng batho ka moka wa dumediša mo ke ngaka Makweng ga ke kua kere ke tlo fetiša di-certificate mo ja go bontšha gore ngaka Ryan o tlo thwasa ke ngaka le ka mangwalo mo ke swere certificate sa go bontšha gore o thwasitše le sepostolo se ngwadilo ka mokgwa o Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Ryan Rathabani Ngobeni. That's all. Se sa wincha or twasjebunga gagari taula. Seriklo Jabaroka presents certificate of recognition, excellence, superior performance and accomplishment. We proudly confer upon Ryan Rathabani Ngobeni admission date 12 February 2022, graduate date 22 October 2023, homecoming 7 January 2024. Sasana ke Professor D. Murray. That's all. Se jawo umbrella ya mangaka ke mokgatlo wa mangaka wa Mhlabuhlangene School of African Medicine. African Doctor Inyanga and Divinas or Sangomas. This is diploma certificate. This is to certify that Ngobeni Ryan Rathabani has been accepted by the Committee of Mhlabuhlangene, Herbalist of Republic of South Africa, and is hereby recognized professionally, loyalty and international as Umhlahu Rambitas, and I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. That's all. Mo kisere honorary certificate isa go bontsha gore ba go honora ibile ba go leboga go dimo ga mmereko go dira ka ga moremi se ngwadile gore honorary certificate. This certificate is presented to Ryan Rathabani Ngobeni. Rathabani Ngobeni is a member of Jabaroka traditional healer as validated by Professor D. Murray, and he is hereby granted all honors, benefits and privileges pertaining to membership in the society. Mazov. Mo ke swere code of conduct ke melao ya go tswa go Jabaroka maitshwaro a ngaka ya nnete. Ngaka is not allowed to drink alcohol. Bare ngaka ya sonna go nwa jwala. Ngaka must always show and give respect regardless of age. Bare ngaka e hlompha sa lebele gore motho o mokae. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Ngaka must never speak ill of any other belief, must be spoken good all the times. Ngaka must always refrain himself from fighting. Ngaka must be the one who condones peace and harmony in his community. Ngaka must be truthful all times. Ngaka must always sit at home. Ngaka must avoid being the cause of conflict between families. Ngaka should never utter vulgar words. Ngaka must always respect patients' privacy. Ngaka must never share information discussed in his consultation room. Ngaka must never listen to hearsay or rumors. Ngaka must always respect himself. Right. Kenshi rediboni ibile redibele go wena. Akina manishi. Marakabe o go le ka tlhasela moremi le molao wa moremi. Jo bong santse o di dire ka ga moremi. Ke gopela molao wa ga moremi o se wa tšhentšha go nna gago. Ba bantši ba se butse stulo se a filwe dimendlele gona bjale ga re tseba ba ile kae. Gopela special leina la ga moremi fase se ke wa iša ba wa rena fase ka leboga. Ga re lebogeng tšatši le lebotse tšatši la morena re lebogeng bophelo re lebogeng tšatši leo bo gore Ngobeni o kgethetše ke badimo ba geno ba ile ba bona gore go goroge ka tšatši la morena ke ka moo le kgolo tšatši la gago le tlhogonofaditše ngwanaka re tsene ka gare ga kgoro ya geno o se ka tla bapala ka di-certificate tše ga ke leboge ba geno
ga ke leboga bo makgolo ke leboga mangaka setšhaba se tlo re bona se o rietseng sona o rietse selo se segolo a senke re no lwa ngwanaka a senke re go seka sa gago ge morwarra se gona le rena re se gona o bo re thuša ka tše botse o fodišitše batho ba bantši o diretše batho mehlolo se o rietseng sona ka moremi le mo o se dire ngwanaka lene magoši lene dingaka ke di bone moki berekišana le bona gabotse hlompha ntompa ya gago thekga leleme ke a tseba go tseba go le thekga bo magolo mangaka a neng mathasana ka moka ke kgopela gore bana ba malopo a re laoleng bana ba rena ngwana ga ile lethasana ke lethasana a ska di a meriri a go laola santše e foboro wa bereka ga kgathega botse go ntšha ke lethasana a ska loga meriri gobane nto ya re tshwenya re ne re le mangaka ga re sa ba selo nkobene ke go lebogiša ngwanaka modimo a be le wena o se ka tšhoga selo o tlo bereka go fetile ngwana mo ka lebile mo ke lengelo ile gago le go bontšha gabotse go ka bereka gabotse ngwanaka koloiše onkwa ke ntwela le ka e bona o kare ke ngwana no bapala ke sešupo sa go bontšha gore o tlo ba le koloi o tlo thuša bana o te tshwara gabotse ke a leboga Thabela setšhaba ka moka nna ga ke die selo ke na re before ba boa ka profa tlo bolela re kgopela rakgadi le malome ba batamele go tlo fa ngwana melao ba re a leboga moremi re lebogile o re lebogile remi re lebogile le nna ke dumedišeng wa bolela mo ke ngaka mapulane gae ke tšwa madubaduba ka mel refere nkobeni nna ke tla go laya mogala ba gešo ke nagala gore ke taile ka mogolo bo bereka le baba ke ka mogolo rena re fetileng re be re dula le baba o ra re wa tseba gore santse o rieng go fitlha ka tšhelo bo o diria ka kwa ntumbeng le baba a di tšhentšhe felo ba go baletše melao o no sepela ka melao yela enane wa tseba fela gore ntombela go santse o e hlompe tšhomi a nyakege ka mola ntombeng ge o ka bona ngaka ne le tšhomi goba o ka bona ngaka eno a jwala enane o tseba gore ka setlhele sa dira dilo tša nnete thabašile kua nkobeng tsa moga dihlare o bole lešole la ga moremi fele monna o se ka iša lapo o se ka iša ngaka moremi fase ke ge makweng a boletše o šale mohlokometše mo re nyaka go bona ka tšatši le leng gore boa mo ka tše dibotse nkobeng ke go lebogiša o ngakeng ba gago sware o teišitše gobene ke ngaka o ke ngaka gobene ke ngaka ke ngaka ragadi šota re fa mantle Bona ke tlo leboga modimo le ena ke leng a re fa se sebaka gore raene ke ngwana o mongwe wa goloka wa sa nwe jwala bolela nnete ga nwe bjala motho o tlabe a kereile o mongwe o a mo samileng lepetse le ena o butšile nna sebaka ke a mo tseba a tsalele o mongwe o mongwe o le ena yena ke sekgono o ga se ena raene ngwana wa ka nna ke rana mola ba o boditšeng mo teng o tshware kana mokgolola ne ba o dutša ba se ka boa kgelotša ke motho tshwara yona tselela fela ke uša bophelo a wa monata ke none ke a leleboa ba mo lena bo magolo le laolela ba a bolela le a bolela le batho ba ka molapeng le phetse le rae Samuel, lo que más le a Ray. Ay,
ngwana o suka o bene o tlile ka mohala le ngwana ka o tshwana le mo a mo gole ga ho wa nka moshimana o ska tsia ke di tshumi ba re a re mo re wa nka moshimana o bontse o tla mo hae o etela mo go gana ke le mfana ka o ska tsamaya di tshumi e ba mo nna yo le ngo la di bua le mo le ngwana ba ba itshima le beletse o la le ntwa mo ipula e tsira ha we motona o tsamaile a pota pikuna ya kwa a bua a gata ale kwa o mmole a sommo le rai morebi wena motho a tsenang ka mo mongaka wa raene o mmone o kae o kona e lo di jwa le mele kwa he le soba le ka ba ka re mo wena ba re ba o treat le no ba sa o treat ba o leka ba nyaka go bona rena o tswa o tswa ngona a se mang le mang wa hae motho go thasa ke bona mathosana a le kaka ila mathomo ke bona ka mo hangobile ke sestara ha se kai ka baka le ngwana ka o tlo go thasa mathosana a le nkamo a se ke a go Ushimana, Charaleka. Utabona, Horazamona, you go to a qualo, proper one out as an apple saying, I say it again. If you look at water, Ushimana, I stop. What you know, Samarema? Samarema? It's short. Oh, yeah, but you know, my living person is like you wouldn't give you. Ubutama hadi wale kama nchi mshimana kwa mwana sister ngasola bangole kuna le nto mwe batho ba ba tsena se khaji le paletse go fa bana ba o ka mo ka bona ba yimbalo le batle le kere le right ana mo khoshi ko kule awana thutha you say when the seven of us, go to the email. Ya, rakari anar mata meger terrete, kabur nak musyadi nukali mawat. Rakari anar mata meger terrete mu anar mule bugi. Ilangalia sona, ilangalia sona, ilangalia sona, ilangalia sona. Milamjawe, what did I Bangwe ke sala ke bangwe bene ke ya ka mo khoshi wa manane o wa tsa ngwana ka pela motlhoko tsuri mothengo ya mo khoshi
Ashi, ke ngwana hao. Ba phela ke bangole. Khutso. Yani baba swati ka moka, o tla khona le kgabusi le ba Aisha le Galileo. Lo bana ba ngobane ba tsile nnata, re tshware ke tlala. Ba tsile ka wane re tshware ke tlala ba thabu a le marralo la re tla ke tlala. Bila sana matsa. Ile ba bona le na tsile ba ngobane. Khutso. Na ke thabile go buba esho. Ke sekolo sa dikolobe. Dikolobe ra ithabela mothabasue. Banna ba bona, wena nna ke thubela ke sa tlase. Dada wa banaka, ntse ka ba olaya. Ke nnete, ngaka e taone. Wa motha ba tlo ushipa motha na ushi. Ba tlo sepela strata sa ka moka bana ka bona re na utlwa ngwanaka. Ngaka di a lekana. Ile ba hoala motho re ke le ka motho a monyatla ene o motho a hoale. Ba sa kgotsofale. Wena ngwana ka se ga ke ka motho ena o le pele ka o le ka pele wena o mmolai ka tshala. Ya awa duka revi to ko fa baba rena ale boga ba ngo beni to ko no wa ra ku ra wa tsingwa ya ngoben ku ga e monna o se di tshupe o go lebeletse mo di camereng mo femala Novela ke rata o leboa bantšhe ba ba ileng ba kgona go fitlha ka dinna ka la go gorogana di-7 ke re tshupe mo a leng gona tshupe a itshware a be le kgotlelelo ka gore ka mona di a boa o gona o tla batho ba ba i-50 mara gara batho ba ba i-50 5 ke ba e le goreng ba tlile go nyaka thuso the rest ke ba e leng ba tlile go leka ba le go bona re ka ba wa kgonana so go nyake gore o be le kgotlelelo ka ba bangwe batla ba tshwere ke di-stress ka malapa kgotlelelo ke ena ke yang ke re thupe o tshwara o be le kgotlelelo amen Ngoben ke tlo no gopela gore o fe mme account mo la bana pe ba go romele tšhelete ke tlo go fa 8,000 wena go tloga wena go mo dirang ka yona ra go fela gore Ngoben mo o gatile monna go a bonala mo o gatile go a bonala mmereko wa gago o mo botse re o bone ka ditiro jwale re ya go leboga Ngobeni ka pasela e re go fang o tla bona gore wena o dira eng ka yona reka dihlare o te thekela mpeto momsa thekela dihlogo o reka eng se se ka kgotsofatšang wena fela e be se šupo sa go bontšha gore ke reketše ke ngaka yaka
tšhelete ko go fang a e reke jwang a itise ngwanyana ke ya gago ya go leboga matsogo tše di botse tšeo di dirileng mo le ka kua gae bo magolo ka kua gae ge go sepela batho ba go swana le bonkobeng re no fela re duma gore nkebe go sepela bo mokete ba ba šala ka lebaka la gore bo mokete a ba te tshware gabotse maitshwaro a bona a nyamiša ga a kgahle maatla ene e se go nna fela le ba bangwe ba mathosana ba no fela ba fela pelo ya gore mokete o sepelaneng jwale Ngobeni o re lahlile fela gore tlogeletse tšhupe re tla e tshwarelela ka ena setšhaba se se tlang kua se tla tseba gore Ngobeni o ba lahlile fela o ba šietše motho o e leng gore ba tla re ge ba ne mathata ba llela go yena ba ga Ngobeni le re file Ngobeni jwale re mmuša ka gae re mmuša e le motho o moswa ke ne nneta gore a ka se tloa sa anwa ge e le gore ba ena ke ne nneta gore ge e le gore ba sepela elwa le batho ga a sa tlo lwa le batho ke ne nnete ya gore Ngobeni go tla ga gage mo o tliša diphetogo gobane ga moremo o rile diphetogo go bohlokwa bo magolo gore ke motho wa gore ga re mmolele so ga re bolele so ka go favor motho re bolela so ka ditiro tša motho go bohloko gore ka mo gare ga tsela ya thwaso o tla iše ke batho ba bagolo ba e leng gore ba santše ba fe wena maele